Ngantuk amat ini ya. Ngelayap dulu lah bentaran. Capek. Yang jam begini enaknya makan sayur bekasem nih. Yuk, yuk. Iya, Wak. Wak. Bisa masak sayur bekasem nggak? Ya, gampang tuh mah, bisa. Ini baru oke. Tungguin ya. Ayo masak nih. Assalamualaikum. Hai pemirsa ujuk-ujuk. Mancing ikan di bawah pohon waru. Udah siang dengar suara bedug. Kita ketemu lagi di konten baru, yaitu Dapur Ujuk-Ujuk. Hai guys, di episode perdana kita mau masak-masak nih, masakan khas Bekasi, yaitu apa? Sayur bekasem sama yang lain-lain juga ya. Sebelum kita masak, kita mau sebutin nih bahan-bahannya. Coba Pok sebutin. Nih bahan-bahannya cara bikin ya. Ada serai, ada daun salam, ada kunyit, ada lengkuas, ada jahe, dan asam. Nah, selanjutnya Pok. Pok sebutin. Butuhin ini juga nih ya, cabe, ini cabe merah. Cabe apa sih orang sini mah? Jablay ya, juga sama bawang merah. Nah ini buat apa kan? Buat sambal juga. Nah, yang satu lagi yang penting ini yang bikin apa sih ini apa? Ini namanya bekasem, udang difermentasiin. Berapa lama ini kok? Ini kira-kira seminggu, bisa sebulan. Enak ya kok, sedap kali ya Po ya? Coba ini apa aja sebutin isinya? Ini isinya bosor bekasem ada daun tinjau, jagung, nangka muda atau orang Bekasi cecek ya sebetulnya. Ada paya muda, kacang tanah. Nah ini melinjonya nih, buah melinjo, ada kacang panjang juga, ada terong. Po ini apa sih Po? Ikan apa gede-gede banget ya? Ikan asin jair namanya. Sama ini tempe udah diungkep ya? Udah. Tinggal digoreng. Iya. Nah ini Po, satu lagi nih. Nah ini terasi yang bikin sedap. Sambal. Sambal kita, sambal terasi. Lalapannya ada mentimun. Ini lencak ya? Lencak. Sama sawi. Sawi apa Pak? Sawi renda. Renda ini sawi renda. Oke guys, ikutin kita masak yuk. Sambil nunggu matang masak, ya baiknya telepon RW biar makan bareng. Halo, RW. Iya bang. Cepet, nih teman-teman ujuk-ujuk udah kumpul, kita makan bareng. Oke. Kalau urusan makan kita nomor satu. Oke, ditunggu. Segera. Iya, OTW ya. Oke, ditunggu. Hai guys, udah mateng nih. Coba kok, kita cobain enak ya, cobain deh. Nih kita cobain bekasem dulu ya. Ini kenapa rasanya enak ini? Ini ada bumbu khususnya. Ini tuh sama nggak sih sama sayur asem kok? Beda. Tadi kan ada udang yang udah difermentasi itu selama 1 minggu. Oh, yang tadi yang dijelasin ya. Nah, itu yang bikin rasa bekasem itu sedap, punya ciri khas sendiri, khasnya ada. Nah, gimana rasanya? Bebek panas. Mantap. Enak banget kok. Sedap banget. Gimana rasanya? Sedap. Ada asem. Kalau mau nyobain. Mantap rasanya. Mantap. Iya, kuningan ya. Enak kan? Ini ciri khas orang Bekasi punya. Apa dulu ya, Mas? Asem. Yuk. Udah mateng, Don? Udah nih, udah jadi nih. Udah. Anuin. Cobain, coba dah. Enak agak. Tadi dulu. Pantun dulu. Harus pantun dulu. Oke. Saya panggilin yang lain dulu ya. Bapak-bapak, ada syaratnya nih ya kalau mau makan. Pada punya pantun ora? Punya. Nah, kalau pantunnya cakep nih, kita boleh nyendok ya, Po ya. Tapi kalau jelek, jalan. Undur-undur, jalan ngoper. Cakep. Jalan jauh, pergi ke wetan. Bangun tidur, perut lapar. Pengen makan. Bagus. Boleh. Ayo, kasih. Pantun gue bagus. Cuma kali gue nyendoknya mah. Lanjut ya, Bang aja bisa mantun kan nih? Ayo Bang, mantun dulu. Mancing ikan di pohon waru. Cakep. Makan yuk. Aja jadi ayo makannya. Balik lagi ke belakang. Bikin mantun dulu. Lanjut. Kalau udah literasi, kita nyendok nasi. Terus, lanjut. Kalau ada lanjutannya, Bang. Udah lapar. Ayo. Bapak dok. Apa dong sawah? Naruh sabun di atas batok. Cakep. Tanam sayur, tumbuhnya nanas. Kita menyendok, sayurnya panas. Iya, cakep. Ayo, Bang Majan. Belum punya kayak ini lagi mikir, Pak. Ayo, Pak. 1.2 koma. Cakep. Endok sepiring mah. Singkat. Bingung dia mikir. Jalan-jalan ke pasar. Perut lapar. Jalan ke pasar. Ayo, Pak RT. Udah punya pantun, Bang. Ayo, Pak RT punya orang punya pantun orang boleh. Ayo. Jalan-jalan ke pasar. Perut lapar. Lanjut ya. Ayo, Beneran dia menyendoknya tuh. Dari sono-sononya. Makan ya. Pantun dulu, Bang. Pantun nih. Iya. Gajah cakep. Nah, dari Pulau Sirih ke pasar ikan. Cakep. Nah, saya datang kemari kok cuma mau ngendon makan. Bang. Ayo, Bang. Ayo, Bang, pantun. Orang punya. Ayo dah. Nih kuota sendok udah mau habis nih. Bang, boleh ngandun apa ini? Bodoh, terserah. Orang boleh makan. Bapak, ayo. Makan. Iya. Iya. Pantun dulu. Pak. Pantun. Pantun dulu. Orang boleh makan kalau nggak pantun. Oh, pantun dulu. Ayo, coba. Siap. Oke. Mama. Makan enak teman. Bilangin. Makan apa, Bang? Ini sayur asem, bekasem. Ini ikan asin. Mantep nggak, Bang? Mantep sekali. Sumber ya, Bang ya? Iya. Sudah. Di Magicom nasinya kurang. No, habis. Semuanya makan aja deh. Ayo makan. Enak-enak. Bang, jangan tidur di sini, Bang, jangan tidur di sini, tidur di dalam. Ya iyalah. Enak-enak lagi makan dibangunin. Ternyata mimpi. Temen kita makan pakai sambal ini doang, sedih rasanya makan kalau begini, ditinggal sama temen.